Monri and Marijo Marquez, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Jan Romel and April Manlutak, Abelina Salonga, Jacob Fred Salonga, Elisa Cadiz, Sunny and Grace Gasa, Jose Marie David, Cristel Jane Sason, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie Hack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Adolfo Garcia, Consuelo Abarientos, Maria Isabel de la Rama, Fritz Domingo, Tina Prado, Royland Domingo, Royland, Ivy, Gabby, Casey, Calvin, Jeremy, Daisy, JM, Mary Claire, Jane, Freddy, Frances, Rosel, Matt, Sydney, Francisco Jr., Christy, Kenneth, Lane, Aurora Domingo, Jose Ocampo, Lilibet, Romana Ocampo, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Ralph and Hazel, Romel and April, Ramil and Leanne, Rodinel and Carlota Manlutak, Adolfo Garcia, Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Erica, Liangco, Kennard and Anna King, Prince and Michelle Tamundong, Juanito Jaime, John John and Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau David, Victor and Bensi David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Joe and Nereo Tantenco, Santiago, Pangan and Paharin family, Eric Dauch, Richard, Paulo, Reina, and Ricardo Giao, Raymart and Mariel Laika Manlutak, Edwin and Teresita Sarasa, Sunny and Grace Gasa, Ulala and Dritz family, Maria Crisalin Gatus, Grace Kayanan, Manuel and Epipania Liangco, Doc Mike and Lisa, Mandrick and Erica Liangco, Micaela, Marvin, Madrick, Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamundong, Kennard, Ann King, Victor, Bensi David, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier David, Melchor, Clarita, Ryan, Mau David, Melay, Bong Danan, Santiago Nereo, Joe Tantenco, Santiago family, Rex Marilu Replador, Pangan family, Paharin family, Eric Dauch, John John Tantenco and family. Birthday, Wilhelma Pangan Garay, Nona Echil Mendoza, John Paul Tubil, Kali, Jose and Julieta Tubil, Althea Jade Cruz, Elensa Tala, Evangeline Calma, Analisa Pagarakan, Thirdy Lumanog, Ibet Serrano, Geraldine Malik, Althea Jade Cruz. Para king makasubaling kayaduanan di Paul Waldman, Boyet, Roderick, and Rexen David. Special intention, Ashley May Belesa, Belesa family. Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Nel, Arlene and Ferdy Nuque, Joseph and Ruby Cuenco, Rain Jasper Vista, Maria Rita Angela Castro, Betty Ong, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Leo and Chris Chicharing, Willie and Irene Castro, Tristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Rowena Pasion, Minerva Bisda, Concepcion Charmaine, Carissa Marie Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Raymart and Ralph Manlutak, Alfredo Junior and Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana and Anika May Kayanan, Mercy and Jeffrey Rabadon, Hasmin and Bong Minabes, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco, Michael Paul Escota, Maria Santos, Rosita Lagman, Jessica Princess and Rodolfo Santos, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, BM Tonton Torres, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary, Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Digacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yung, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Marcelina Jomar, Ivy Santos, Ashley Hinro, Aldrin Paul, Michelle Pauline Dairit, Fatima Judith Ruenzo, Kevin Abarientos, Catherine Abarientos, Eliser Erickson and Edmond Ramos, Adrian Malbar, Josel Alvarez, Brian Datu, Mark Henner Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Junior, Aaron Kayanan, Mark Leo Gatus, Adrian Kayanan, Jong Tayag, Michelle Cuico, Romeo and Roa Manlutak, Abreta, Mariel, Laika, and Raymart Manlutak, George and Marilyn Hinco, Marcia Giao, John Sebastian, Kim Jacob Soriano, Opelia Mendoza, Elmer Cherry, Garrett and Onel Ocampo, Francis Joy Ocampo, Laking Danum family, Edward Payumo, April Grace Ferrer, Sean Federica, Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Inco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Orit Opstein, Jordana Misetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Richie Rivera, Joseph Gosum, Kennedy Nabituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Yoli Tayag, Herminia Bedrijo, Nenita Cangco, Jun Sarmiento, Evangeline Santos, Eli and Arben Flores, Tolentino Santos, Wilfredo Basilio, Jose Castro, Aida Misa, John Ryle Dionisio, Rodolfo de la Cruz, Remillo Serrano, Florentino Reyes Junior, Rubimar Santos, Rina Claire Salonga, Marina Santos, Sining Taruk, Ramil Manlutak, Jesus Kayanan, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Arsenia Inco, Josie Inco, Brigida Lansang, Helen Bocolos, Emily Munag, Billie Jean Pineda, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Puring Enriquez, Rosario Deirit, Marcelina Layug, Ricky Lustung, Sining Taruk, Leonardo Magtoto, Gabriel Ragonesi, Eda Balite, Angelita Dabu, Alona Palo, Antonio Gosum, Jay Kauleng, Niña Ley Gonzalez, Rosario Gilas, Epipania Liangco, Melchor, John John Jaime, Clarissa David, Joe Tantenco, Ray David, Mary Jane Correa, Demetro Sarmiento Junior, Cali Dennis Lamera, Irene Kiambao, Ray Cortez, Leslie Pineda, Enaldreha Louis Pineda, Consolacion David, Ireneo Canlas, Paulita Gulapa, Eufrasia Aquino, Concepcion David, Epipania Liangco, Melchor David, John John Jaime, Clarice David, Reynaldo David, Tess David, Bensi David, Hailey Catherine Layug, Prince Harley Layug. Para king kapayapan ding kaladua da di Miguela Morales, Lorna David, Alberto, Erlinda, Lito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Among Jess, Mariano, Lourdes, Eloy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrude, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angelena, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Jesus Tayag, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Catalina, Pascual, Jesus Tayag, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Catalina, Pascual, Ricardo, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Salvador, Maria, Ricardo, Alfredo, Aurora, Nonatan, Fernando, Josefa, Pedro, Rosario, Eleuterio, Mariano, Teresita, Nolasco, Nenita, Melchor, Joel, Harolin, Isidro, Carmelita, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Bienvenida, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Irene, Cecilio, Nestor, Eulalia, Miguel, Pasencia, Cora, Eni, John King, Corazon, Jerry, Nuring, Ronnie, Jesse, Among Popong, Humbilina, Ernesto, Pedro, Milagros, Catalina, Benjamin, Aurora, Cecilia, Loreto, Danilo, Hermoso, Joji, Tony Boy, Berta, Marivic, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Ernesto, Alfonso, Raimundo, Maxima, Francisco, Carlito, Efronio, Nolasco, Mendoza, Feliciano, Rosario, Miguel, Cesar, Celso, Gordon, George Torres, Nenita Cruz, Cristel, Chris, Mariel, Catalino, Josefa, Luciano Gasa, Eufronio Ocampo, Filomeno Kayanan, Felisa, Guillermo Dominador, Emily, Buenaventura, Carlina, Ciano, Eduardo, Arnold, Virgilio, Ireneo, Felisa, Jose Dominador, Cristina, Benjamin, Aurora, Cecilia, Loreto, Danilo, Joji, Tony Boy, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Humbilina, Puni, John King, Dominga, Pedro, Ernesto, Milagros, Catalina, Berta, Marivic, Zoilo, Gregorio, Mylene, Magdalena, Jesse, Palacio, Eduardo, Yap, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamikayagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Ing Banal a Eukaristia, metung ya kareng acknowledgement nang Jesus na itamu ing kayang sanga, itamu ing dapat mamunga king kapamilatan na ning Banal a Eukaristia. At ing bungang iti, yapin itang we affirm everyone. We acknowledge everyone. And so for the times na migkulang tamu pu king pamag-affirm karing aliwa, anyaran tamu ing kapatawaran. Lalung-lalu na itang maging makasarili tamu, itamung buri tamu yang masunud. Yagkas taya pung miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ng ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pasulungan mu ing kekaming kasabikan dapat king kekang kaburian, at saupan mu kaming makakilala king magligtas nang upaya ning kekang lugud. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kaduang libru ding Makabeo. Ating metung a lalaking makiidad na, a binarang gagalang antimong talaturu ning batas, Eleazar ing lagyu na. Pipilitan deng ibuklat ne ing asbuk na, ban mangan babi. Dapot uling pinili na pang mate yang makidangalan kesa king makidungis, inapsa na at kusang lub yang pepabarug, antimo ing sukat dang daptan ding makitetagan. Tatanggian da ing mangan king babawal na ning batas, agyamang nu anti ing lugud da king bie ra. Alang-alang mu naman king malambat da nang pamikaluguran, pekisabian deng lihim ding opisyal a mamahala kaniting ain sakripisyu king magdala yang karni ketang e makabawal kanan. Sinabi ra keya ing ipakit na ing kunwari ing babi ya ing kakanan na, at atakasan na ing kamatayan. Dapot i Eleazar, ginawa yang marangal a pasya a karapat-dapat keting puti na ning buak na, at ketuan ning bie na. King kabilugan ning bie na, mebie ya king ganap a kapamintuan karing banal nang batas ning Dios. Inya nganang mekibat, "Paten yu na ku keti at ngeni na. E karapat-dapat kening edad ku ing makanyan a pamaglinlang. Dakal la karing kayanakan ing misip king lingad ku ing kasalpantayanan ku. Kaybat ngening 90 banua na ku tua, nung magkunwari kung kanan ku ining karni, ba nung makananu ku mabie, magdalang anting kamarinayan kanaku, at maging kasangkapan ku ing pangalili ra ding kayanakan. Malyari keng panaun ngeni, apangilagan ku ing parusa ning tau, dapot mabie ku man o mate, e ku makatakas king gamat ning mayupayang Dios. Inya nung masikang ku lub tanggapan ing kamatayan ngeni, papakilala ku ing pengaintuliran ku ing makaba kung bie. Lakuanan na ku ning mayap a alimbawa king kayanakan, ban aturu ku la king matula at marangal a pamananggap king kamatayan, alang-alang karing gagalangan tamu at banal a batas. Kaybat na nang asabi reting bage, dela na neng parusan detang king ditak a milabas a penandit, pepakit kayapan keya. Ngeni meging kasalang na la, uling para karela migsalita yang anting metung a taung e ustu pamisip. Inyang malapit ne mung mate king barug a tinggap na, mengisnawa yang malalam i Eleazar at ngana, Atyu ku king Dios, ing sablang banal a beluan, balu na king malyari kung apangilagan iting makatakut a kasakitan at kamatayan. Dapot balu na naman king masaya ku lang pibatan reting bage, uli na ning gagalangan ke. Mete ya i Eleazar, dapot ing tetagan na arap ning kamatayan, e mekalingad anting mayap a alimbawa. E mu karing kayanakan, nune king mabilug a bansa mu naman. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat. Ing Ginu itaguyud na ku, ulitan taya pu. Ing Ginu itaguyud na ku. O Ginu, karakal da ring kakung kasalang, e la ditak ding kakung bisang lumaban. Kanaku karela sasabian, ing Dios e ne saupan. Pakibat pu. Ing Ginu itaguyud na ku. Dapot ika, o Ginu, ing pekakalasag ku, ing babie tagumpe kaku. Pabalik mu kanaku ing sikanan lub. King Ginu maus kung masikan, at ya naman king bunduk nang banal, kanaku mu mie yang kapakibatan. Pakibat pu. Ing Ginu itaguyud na ku. Malyari na ku ngening magkera, ban matudtud, at kaybat migising ku. Uling ing Ginu yang magbante kaku. Laksa-laksa la mang libu ring kasalang ku. E ku makapadurut, e ku la rin pitakutan. Mekeni Ginu, iligtas mu ku, o Dios ku. Pakibat pu. Ing Ginu itaguyud na ku. Ampanganan yeng kapasalamatan ning Dios a Ibpa, kapamilatan ning Ginung Jesus, at ing amanu ning Dios, labis-labis sanang manatili karing pusu yu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Tinaglus ya at linabas i Jesus karin king Jerico, ating metung a mabandi karin a pamuntuk ding talapanyingil buis, ing lagyu na Zaqueo. Pilit neng buring akit nung ninu i Jesus, dapot pandak ya i Zaqueo, at e ne agyung batyawan uli na ning keraklan da ring tau. Inya migpauna yang milayi at minukyat ya king metung a dutung a sikamoru, ba neng akit dumalan i Jesus karin. Pangaras nang Jesus king lugal a ita, tinalanga ya at sinabi na keya, "Zaqueo, kuldas kang malagwa, uling kailangan kung salangi ngeni king bale mu." Memalagwa yang kinuldas at matula neng tinggap i Jesus. Mibubulungan la ring sablang menakit king mepalyari, ngara, makipagbisita ya king metung a palpikasala. Tinalakad ya i Zaqueo at sinabi na king Ginu, "Ing kapitna king pibandian ku, Ginu, ipamie ku karing pakakalulu, at nung sakaling atin kung pirait ninuman, isubli kung makatapat a ukdu keya." Nganang Jesus keya, "Ing kaligtasan dinatang ngeni king pibale-baleng iti, ing taung ini lahi ne namang Abraham, uling dinatang ya ing Anak ning Tau ban panintunan na la at iligtas ding mebating." Ing mayap na pung balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King psychology pu, ing tau atin yang amanuan tamung needs. At metung kareti, yapin itang need to be affirmed or acknowledged bilang tau at kaybat bilang Kristiyano at bilang kapwa-tau. I Zaqueo, lalarawan ne pu ning metung a taung unaffirmed. Pauli na pin itang ya magobra ya para kareng Romans. Makwalta ya uling sasabian da ing mamurait ya king pamanyingil buwis. At ing masakit na nini keng kayang personality, pandak ya, unanu ya. And that is physical, ne? Disability on his part. Pero more than that, e de buri reng tau uling pamuraitan na la, and at the same time, kakampi ya kareng Romans. So in that way, i Zaqueo, ala yang kakaluguran. He was totally rejected. So, ketang sitwasyun a ita, datang ya i Jesus. At itang kayang gewang pamaralan, memaligwa ya, minukyat ya keng sikamoro. At kanyang tinalanga ya i Jesus, inaus ne lagyu. And that made Zacchaeus joyful, reconstructed, reformed, revitalized. Midinan yang pasibayung pag-asa king kayang sarili. For the first time, ating minaus king lagyu na, at inaus ne king eksaktung lagyu na. Tipa ka ken, makipangan ku keka. That fellowship of Jesus with him, itang tinalanga ya i Jesus, it means in-affirm ne i Zaqueo, at kaybat i Zaqueo, tinipa ya, bang kanita i-acknowledge na itang grasyang ita kang Jesus. At sinabi na ing kapitna karing kayang pibandian, ibie na karing pakakalulu. At mamayad ya karetang pemuraitan na. There was a transformation in Zacchaeus. From being unaffirmed, he felt that he was also God's son. Panamdaman na ing ating Dios. Ating Dios kang Jesus, pauli na pin itang aliwa ing pisikal nang anyu yang ikit na. Nune itang kayang pusu a makasadyang magsisi. So, kapatad, makanyan mu naman keng bie tamu. Many times we feel unaffirmed, maybe because of our disabilities. Maybe because we tell ourselves na, "E ku biasa, deng aliwa biasa la, dakal la talents." But we may be also a source of rejection for others. Pota, buri tamu, itamu mung affirmed. At madalas, ri-reject tala reng kapwa-tau tamu. We never listen to them. We never feel what they are experiencing in the moment na pota dugu, daralan lang psychological crisis of rejection. So, kapatad, magpasalamat tamu king malugud a Dios, uling God never rejects us. He always affirms. King kapamilatan na ding kayang amanu, ding sakramentu, at ing komunidad Kristiana, itang charity, itang pamagmalasakit karing kalupang tau. Anya pin i Eleazar, he was so determined to offer his life than to break the law. In-acknowledge ne ing presence nang God king kayang bie. And that is what we need nowadays. We have to acknowledge God is present with us. And to do that is to accept everybody as our brothers and sisters. So let us continue our celebration. Jesus is a food for our journey. And that is a clear affirmation that God acknowledges us. He wants us to be with Him. Anya, gawan tamung paralan ning maging affirming persons tamu. We have to accept everybody, no matter how hard it is. It is the only way to be a child of God. Amen. Ing karaniwan, lalako na sigla ing bie. Gagawang makaba ing oras, makapagal ing obra, at marimla ing pamakiabe. Aduan tamu king Dios ing saupan na katamung lumaban kaniting makasindak a kasalang. Nga tamung manalangin, Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Para karing obispo at pari, kapilan man sana e ra gagampanan ing karelang banal a katungkulan king bilisan at keyalang sigla. Anti waring ban milabas mu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Para karing talaturu, kapilan man sana e la sasawang mumulit karing bage tuturu ra, uling ing pamiulit maragul na neng dake ning edukasyun, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Para karing relihiyoso, a para karela meging karaniwan na mu ing dapat da. Iwaksi ra sa iti, migising la, bayu ya datang ing Ginu. Anting metung a mapanako, ban dalawan ta la, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Para kekata ngan, nanu man ing daraptan tamu, parati ta sanang daraptan iti para at kambe ning Ginung Jesus, parating alang kamalayan king keyang alang likat at malugud a pangatyu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Tanggapan na sana ning Dios ing kekatamung kapasalamatan. Ing siwala mi makisanmetung sana king karelang Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Salamat kayu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, baligdan mong mipnung lugud deting ain ning kekang balayan. Saupan mu keng makatalastas king matulid at mayap arapan mu, at mipasyag yang mipnung katapatan kaniti karing kapatad mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaya binayu mu ing sablang bage, at dininan mu keng dake king kaganapan na. Bista't man Dios ya, linubas na ing keyang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ning daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, ing kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Bilang pamilya ning Dios, maus tamu king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, kaniting Eukaristia, ipagkalub mu kekami ing tula ning pamikirake king kekang bie. Papanatilian mu ke sanang king arapan mu, at e mu ipaintulut kapilan man ing mikawani ke keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan, parating sabik sumuyu king Ginu karing kekong parang tau. Salamat king Dios.